Hola amigos de Riesta, y a continuación les mostraré mi bike check. Comenzando con el bike check, yo monto con un timón Firen Garrett Reynolds medida 9, monto con una caña Hyundai, mis balineras delanteras OCZ es un GW, mi tenedor es un Shadow, como aro delantero tengo un Odyssey Lighthouse y de manzana delantera tengo una Primon N4 con una pareja de PEX. Por este lado tengo un marco Fate, tengo un plato Fate, unas bielas Primon Power Superbike de 22 milímetros, unos pedales Shadow, tengo un aro Fly, una Freecoaster Odyssey y una pareja de PEX, y mi pareja de ruedas son unas ¿cómo se llama? Operative. Listo, terminé. ¿Qué más, parceros? Los invito a que se suscriban, que compartan, le den like y... ¿qué más? Y que comenten.